Chuju mwambile ni chishala. Kilo anasema kibakie. Na shachochi ni machi makuni. Hata kiko na mashikio ngumu. Na shachikavu chikuibi jini. Hata kikazo kusobelea. Mujindemu. Asubuhi ya leo. Chijisumiwa respect. Kinakutumia. L'opposition. Inakuwa mepenzano. Va changer en soumission. Itabadilika mkutumia. Oh! Je revois. Il était. Yeye ni Mungu. Nazolingo bete susu maboko makasi. Napenda ushangilie kabisa. Bakisa sikomi lolo. Ongeza hata malalamiko ya furaha. Pour la gloire de notre Dieu. Hiyo ni njoo sifa ya Mungu wetu. Tetu monstrubi manakolo. Watu wote buima. Wewe mwana mtu musomba hashe. Ukaona mtu pembeni yako anaisha kaa. Mukwa tamwima kisha kolo. Mshike mkono unapata kumshimamisha. Tujinga kupase directement ku DJ Nzambe. Waraka tunapenda kupita kwa sauti ya Mungu. Moyesho wa mujendemu ujini bintu. Mhubiri wa asubuhi ya leo ameisha jazwa. Ujini grâce exceptionnelle. Ana neema ya tofauti. Jana ni commentaire ya kwanza to. Sina na masemo ya kuongeza juu. Mentuno ambilani moyesho ujini bintu adi mutangilano kumeso. Nawambiaka kwa mhubiri mwenye kuna vitu kamwangalia kwa macho yako. Comprendre ni moyesho. Mara moja utaelewa ya kusema mhubiri huyu. Un prédicateur en prière. Mhubiri mwenye iko katika maombi. En prière hadi mutangila kabidi en prière mwanano niyo. Mwenye iko nafurusha watu kamwangalia kwa macho utaona tu huyu. C'est un embrière. Huyu ni muleta mvuruko. Azo forcer na yema kambo azana elokote. Iko na kaza vitu lakini hana kitu. Dibali de prédicateur avancé. Wakati mhubiri iko na panda. Mulumba chibango. Mulumba chibango. Chibango mulumba. Chibango mulumba. Bon courage na maboko. Mupikie makofi. Teya. Papa teya. Je vous salue tous dans le nom de notre Seigneur Jésus. Nous ouvrons nos Bibles. Genèse 22. Mwanzo 22. Nous sommes dans Genèse 22. Nous allons lire à partir du 8e verset jusqu'au 13e. Genèse 22. Verset 8 jusqu'au 13e. Nous lisons au nom de Jésus. Amen. Abraham répondit: mon fils, Dieu s'éprouvera lui-même de l'agneau pour l'Holocauste. Et ils marchèrent tous deux ensemble. Lorsqu'ils furent arrivés au lieu que Dieu lui avait dit, Abraham y éleva un autel et arrangea les bois. Il y a son fils Isaac et le mit sur l'autel par-dessus les bois. Puis Abraham étendit la main et prit le couteau pour égorger son fils. Alors l'ange de l'Éternel l'appela des cieux et dit: Abraham, Abraham. Il répondit: me voici. L'ange dit: n'avance pas ta main sur l'enfant et ne lui fais rien, car je sais maintenant que tu crains Dieu et que tu ne m'as pas refusé ton fils, ton unique. Abraham leva les yeux et vit derrière lui un bélier retenu dans un buisson par les cornes. Et Abraham alla prendre le bélier et l'offrit en holocauste à la place de son fils. 14. Abraham donna ses lieux le nom de Jéhovah Jireh. C'est pourquoi l'on dit aujourd'hui à la montagne de l'Éternel, il sera pourvu. Parole du Seigneur. Rendons grâce à Dieu. Acclamez très fort.
Acclamez comme on acclame les rois des rois. Pika mikono kama beko nachapia mfalme wa falme. Comme on acclame celui qui vous a offert le souffle de vie. Vile banachapia na kupatia pumzi ya uzima. Sokiyo sute mbele okufa kala. Kama iko yeye kama ushafariki zamani. Oh merci Jésus. Avant de commencer mon message de ce matin, Bila kwanza mjumbe asubuhi ya leo, étant que fils kama mwana dans la maison du Père, mnyumba ya baba, je dis merci à notre Père, nasema asante kwa baba yetu l'apôtre Didier Bukasa wa Bukasa, Askofi Didier Bukasa wa Bukasa pour cette opportunité de nous avoir laissé la chair qui est chère. jua hiyo bacha anatuachia mimbari inakuwa ya faida. Des fois, Saa zingine les hommes ne peuvent pas nous donner cette opportunité bantu aboisi kutupatia hiyo bati, puisqu'ils nous condamnent, wale banatugugumu ils nous jugent, na banatusambisha ils ont des prétextes sur nous. na beko na semo juu yetu. Mais vous, en tant que Père, Kwa lakini yeye kama baba vous nous avez acceptés. munatuichikia. Je dis merci à vous tous qui êtes là ce matin. Nasema asante kwa wote mnakuwa hapa asubuhi ya leo. Votre présence Uwapo yenu nous réconforte. inatupatia nguvu, Puisque si vous n'êtes pas là, kwani kama mkukuwepo on ne doit pas parler en l'air. hatuwezi kusemezea muewa. Nous disons merci aux hommes de Dieu, les évangélistes Nasema asante kwa watumishi wa Mungu qui sont là, pale beko hapo, les protocoles, balinda safi, les chantres. baimbaji. Encore une fois, on acclame le Seigneur. Je pense que c'est maintenant 3e semaine, Inakuwa ni wiki ya tatu depuis les 14 jours, tangia plus les 7 jours. tangia siku ya 14 na hiyo 7 inaongezeka. Les 14 jours dont nous étions dans la prière, Ile siku 14 tulikuwa mu maandamano, dans la jeûne de prière, tulikuwa mu mafungo na mu maombi avec comme thème kana kishina Jéhovah Jireh. Jehova Ire. Je pense que les hommes de Dieu avaient parlé en long et en large. Nadhani watumishi wa Mungu wasema murefu na uketo, Ils avaient déchiré les sujets, les thèmes. wafungula hiyo kishina, Ils avaient parlé en profondeur et en large wasemeza muketo na murefu sur Jéhovah Jireh. pa Jehova Ire. Alors ce matin, Lakini asubuhi ya leo je vous demanderai d'être attentifs, na misimu kwa na taratibu, puisque chaque jour qui passe, notre Dieu renouvelle sa bonté. kwali kila siku inapita Mungu eko na kuisha uwembo wake na kwa mpya. Dieu a toujours quelque chose de nouvel qu'il fait chaque jour qui passe. Kuko kintu kipya eko na tenda kila siku inapita. Jéhovah Jireh, Jehova Ire cela veut dire le Dieu qui pourvoira. ile inamaanisha ule Mungu atatayarisha. Celui qui a défini Jéhovah Jireh, Ula namaanisha Jehova Ire il l'a défini en futur. anaimanisha mukukuya, Ce qui est en futur, ile inakuwa ya kesho, c'est ce que peut-être on ne connaît pas. ni kile saa zingine hatuyue, Peut-être on n'a pas encore vu. saa zingine hatuyaona. On peut s'attendre à cela, oui, certainement. Uchungia kuile kwa hakika, Mais on walakini ne connaît pas. hatujue. Dans son idée, Mu mafikiri yake il voulait seulement dire apenda kusema qu'à part ce que nous voyons, akondosha ile tunaona, à part ce que nous connaissons, kondosha ile tunafahamu, il y a d'autres choses uko vitu vingine que Dieu lui seul connaît, ile Mungu peke yake anatambua, que Dieu lui seul prépare. Mungu peke yake anatengeneza. Bien sûr que cela c'est pour nous, Hakika ile inakuwa juu yetu, mais nous ne le connaissons pas. walakini shia tuifahamu, C'est dans la pensée du Seigneur lui seul. na kwa mafikiri ya Bwana peke yake. Ce matin, Asubuhi ya leo dans la pensée du Seigneur, mu mafikiri ya Bwana il y a une chose nouvelle uko kintu kipya que Dieu est en train de préparer, ile Mungu eko natengeneza, que Dieu est en train d'orienter ile Mungu eko naongoza vers toi. kuya kwako. Est-ce que vous êtes d'accord avec moi? Muko pamoja na mie?
Sokoza d'accord loba. Amen. Amen. Jéhovah Jireh. Jehova Yire. Jireh, Yire qui veut dire encore inamaanisha tena le Dieu qui avise. ule Mungu eko naona mbari. Aviser. Inaona mbari. Abraham, Ibrahimu il a donné ce nom à Dieu. analeta hiyo jina kwa Mungu. Ce n'est pas par hasard. Haina kwa ghafla. Si vous lisez bien la Bible, Kama unasoma Biblia mzuri, il y a plusieurs noms kuko manjina mingi que Dieu possède aujourd'hui. ile Mungu eko nayo leo. Mais Dieu lui-même ne sait pas nommer ces noms-là. Mungu ashikupange ye mwenyewe ilo manjina. Lisez bien la Bible. Usome Biblia mzuri, Vous allez voir Jéhovah Sabaoth, utaona Jehova Sabaoth, Jéhovah Nissi, utaona Jehova Nisi, Jéhovah Rapha. utaona Jehova Rafa. Il y en a beaucoup. Kuko manjina mingi. Mais chacun a donné le nom à Dieu Kila mtu analeta njina kwa Mungu selon l'événement, kufatana na dira, selon l'action kufatana na tendo que Dieu a fait. ile Mungu anatenda. Alors ici, Hapa il ne s'agit pas seulement des noms, haifatanishe paka njina, mais aussi une fonction. kwa lakini tena kazi. C'est une fonction que Abraham attribue à Dieu. Ni kazi ile Ibrahimu anamupatia Mungu. Il n'est pas seulement celui qui fait ce que nous voyons, Aina ule natenda bila tukunaona, mais dans ce qu'il fait, bila ko natenda, il fait aussi ce que nous ne connaissons pas, eko natenda bila tujue. ce qui sera une surprise. Ile itakuwa ushitusho, Une surprise agréable. ushitusho wa kufurahisha. Notre Dieu Mungu wetu n'a pas toujours des réunions aina Mungu paka mkusanyiko avant de faire quelque chose. bila kufanya kintu, Il ne consulte pas seulement les hommes. ashiulizeke paka bantu. Non, Hapana, notre Dieu, Mungu wetu il est lui-même. ni ye mwenyewe, Il agit selon lui-même. eko natenda kufatana na ye mwenyewe. Jéhovah Jireh. Jehova Yire, Dans Jireh, Uyire, Dieu ne consultera personne. mtu asitauliza muntu, Dieu ne parlera à personne. Mungu asitaonesha muntu, Mais walakini il surprendra tout le monde. atashutusha bantu bote. Je crois, Naminia même si personne ne t'accepte, hata kama mtu ashikubalie, mais dans Jireh, lakini ils Muyire viendront vers toi. batakuya kwako. Jéhovah Jireh. Jehova Yire C'est comme pour dire, nijua kusema papa, j'ai faim. baba niko na Mais njala, papa kwa lakini n'a baba pas encore préparé. ashaipika, Papa Baba n'a pas l'argent dans sa poche. ashina na pesa mfuko Mais yake, quand même, Voilà. mon papa, kwa lakini baba yangu il répondra à son fils ataonesha mtoto yake avant le soir, mbele ya tu magharibi vas manger. utakuria. Dans Jéhovah Jireh, Mjehova Yire c'est plein de l'espoir. inakuwa na kitumaini. Vous tous qui vous demandez aujourd'hui, Mwe bote mnariuliza leo, est-ce que je peux faire aussi eti mimi sikufanya na mie selon ce que je suis? kufuatana na kile niko. Écoutez, peuple de Dieu, Kieni taifa ya Mungu, toute réalité n'est pas égale à la vérité. ukweli yote haimanisha na bia kweli. Tout ce que tu vois Kile kunaona n'est pas la vérité. aina kia bia kweli. Mashaudi mwenye kulibaminganga bakwambila ni to Banasema hapana kwa wacha mengano lulelu jua kuzala kwa kulela to au stazalaka wewa weye koleheba moyo. Ce ukankamane. matin, Asubuhi ya leo je te donne na l'espoir. kupatia kitumaini. Jéhovah Jireh, Jehova Yire il est capable de tout. eko na mawezaji ya yote. Oh peuple de Dieu, Taifa ya Mungu, n'hésitez pas, mushishake, ne vous troublez pas. mushirivurushe, Soyez certains mukuwa na que kika. Jéhovah Jireh Jehova Yire n'est pas seulement le Dieu d'Abraham. aina paka Mungu wa Ibrahimu. Jéhovah Jireh Jehova Yire n'a pas seulement sauvé Isaac. aina paka okokoa Isaka. Jéhovah Jehova Jireh Yire n'a pas opéré seulement au Shadi. asikutende paka zamani, Même aujourd'hui, kwa lakini na leo il est capable. ena mawezaji. Je crois à la capacité divine. Namine kwa madaraka ya Mungu. Moi, je crois. Mie naminia, Je crois. naminia, Je crois. naminia. Même si tout le monde ne te donne pas la chance. Hata wote wakupatie bati, Ils ont fermé leurs livres. banafunga vitabu vyabo, Ils ont fermé les réunions. banafunga mikusanyiko Ils yao, ont dit c'est fini. banasema kumeisha, C'est tout. kunaisha. Ça
signifie inenea Jéhovah Jireh. Jehova Yire Il est capable ena de mawezaji recommencer ya l'histoire, kuwazadishi de recommencer la chose. ya kuadisha Ce bintu. matin, Asubuhi ya leo wewe yosuka vukundekelu nzambi kimwaje kufika kundekelu tu. wewe wote uko kumwisho, Mungu ashafika mwisho. We mumpesha mena wabukola nzambi akangula chibi cha mbangilu wama. Kama unanipatia mimi na Mungu afungule mulango. Mais ce matin, par la grâce du Seigneur, Asubuhi ile kwa hema ya Bwana j'ai un deuxième point, niko na nukta ya pili. à part celle que j'avais parlé le vendredi. Ondosha ile ningesemezea mkazi tano. Mon deuxième point est intitulé Le chemin de la gloire. Nukta yangu ya pili inapangwa balabala ya utukufu. Le chemin de la gloire. Balabala ya utukufu. Il est très important ce matin Na kwa ya faida asubuhi ya leo. de savoir d'abord qu'est-ce que le chemin. Tunapaswa kutambua balabala ni nini. Le chemin, c'est une route empruntée pour aller d'un lieu à un autre. Balabala ni njia ile tunabeba ndio kufika fashi fulani. Une voie. Ni njia. Quand on parle du chemin, Kama nasema ndio balabala. on ne fait pas tellement allusion à la route ou au boulevard, non, puisque le chemin se trouve même au village. Et quand vous êtes sur le village, dans le chemin, le chemin n'a pas de nom. Abasemeze kama nasema njia ya balabala haina paka njia manjia minene na ile tunatambua kwali balabala inakuwa hata kukijiji, balabala inakuwa hata kumugini, kwali balabala inakuwa fasi yote. Le chemin n'a pas de nom. Balabala ina na njina. Si vous êtes au village, Kama uko vous kijiji pouvez vous déplacer d'un lieu à un autre sans passer par une route qui a un nom, mais quand même vous marchez sur le chemin. munesi kondoka fashi munenda pa fashi nyingine bila kupitia pa ile njini inakuwa na njina. Le chemin, c'est un peu compliqué, Balabala inakuwa mvuruko. puisqu'on peut la créer. Toi-même, tu peux créer un chemin. Kwali banesi kuyumba hata wewe mwenyewe unesi kuyumba. Tu peux te frayer là où il n'y a pas une route Unesi kuripasuria pala pana balabala et tu te traces un chemin. na unarifunguria balabala. Tu peux forcer Unesi kukankamisha là où il n'y a pas la sortie. pala pana kondoka. Tu crées un chemin. Unaumba balabala. Tu peux arriver Unesi kufika là où on a refusé que tu n'arrives, pale bana katalo shifike. puisqu'ils ont fermé les routes. Wale banafunga manjia Mais en yao. créant ton chemin propre à Kwa toi, lakini kufungula balabala yako mwenyewe. tu peux y arriver. Unesi kufika. Il y a les gens aujourd'hui, Kuko bitu leo. ils sont arrivés à faire des grandes choses Banafika kufanya ishara. au moment où tout le monde ne lui donnait pas la chance. Pale bantu bakosi kupapatia bati. Ça, c'est très important. Ile inakuwa ya faida. Alors la gloire, Kwa lakini utukufu. c'est la renommée. Utukufu inakuwa ni kavumu. La renommée brillante, Kavumu ile na meremeta. universelle et durable. Inakuwa ya ulimwengu na ile na kawia. Ou encore, Wala tena. c'est l'élan que les vertus ou les mérites attirent à quelqu'un. Inakuwa ni mawezadi wala kuchungia ile inakuwa kwa muntu. L'élan ou les grandes qualités attirent à quelqu'un. Inakuwa wala bei wala kavumu ile inakuwa kwa muntu. L'élan ou les grandes actions attirent à quelqu'un. Matendo kubwa ile muntu inamkokotea. L'élan ou les grandes œuvres attirent à quelqu'un. Kavumu wala ile matendo kubwa inakuwa kwa muntu. Ce que quelqu'un a fait, Ni kile Mungu ça anafanya. peut lui attirer que des choses. Inaweza kumkokotea bintu biwili. La honte Wala aya ou la gloire. wala utukufu. L'échec Inakuwa kushindwa. qui appartient à la honte. Ile inakuwa ni aya. La réussite Kuweza qui appartient à la gloire. ile inakuwa ya utukufu. Donc ce que nous faisons Ile tunafanya nous attire toujours quelque chose. iko na tukukotia paka kintu. Écoutez, peuple de Dieu, Shikieni taifa ya il Mungu. faut faire attention à ce que tu fais comme œuvre, comme acte Unapaswa kukeba angi ya ile unafaka matendo kwa la tabia. devant les autres, Mbele ya bengine. dans la famille, Mukizazi. dans l'église. Mukanisa. Qu'est-ce que tu fais? Ni kinini kunafanya? Comment tu parles? Huku unasema je? Ce que tu fais, Kile unafanya peut-il te ramener une gloire? inaweza kukutia tukufu. Ce que tu fais, Kile unafanya peut-il t'amener la recette? inaweza kukutia uwezo. Ce que tu fais dans Kile la maison de unafanya Dieu. mu maisha Mungu. Écoutez, Shikieni. il est permis de tout faire. Inaweza kufanya vyote. Mais ce n'est pas tout Kwa lakini aina qui yote peut t'amener la réussite. inaweza kukukotea kuweza. Ce n'est pas tout Aina qui vyote peut t'amener la gloire. inaweza kutumika utukufu.
utukufu. Tu peux boire de l'alcool. Unaweza kulevika. Tu peux t'enivrer. Unaweza kulewa. Dormir dans des hôtels. Unalala makabaret. Faire le succès dans des bars. Kufanya kavumu. Est-ce que cela Ile t'attirera-t-il la gloire? itakukokotia kavumu. Écoutez, peuple de Dieu. Shikieni taifa ya Mungu. La gloire, Utukufu en grande définition, kumanisha kunene c'est Dieu. ni Mungu. C'est Dieu. Ni Mungu. Dieu Mungu est la gloire. ndio enye utukufu. Si vous voulez la gloire, Kama unapenda utukufu, il faut avoir Dieu. unapaswa kuwa na Mungu. Si tu as Dieu, Kama uko na Mungu, tu as la gloire. uko na utukufu. La gloire, Utukufu c'est la nomenclature céleste. inakuwa ni kumanga kwa Mungu. Sokoza na nzambe na tongo lelo. Kama uko na Mungu asubuhi ya leo, Tombola loboko mobali likolo. inua mkono ume juu. Loba nazana nzambe. Sema niko na Mungu. Loba nazana gloire. Sema niko na utukufu. Merci beaucoup, acclamez pour le Seigneur. Mnaweza kupiga mikono ndio Bwana. Il y en a qui se disent comment Dieu est la gloire. Bengine banariuliza unaweza kokota utukufu je? La Bible dit, Biblia inasema lorsque wakati la gloire descendait, utukufu iraanza kushuka, on l'appelait Shekinah. baraza kuita Shekina. Cette gloire qui descendait Ile utukufu iraanza dans kushuka le lieu très saint, mfashi takatifu kabisa. c'était ça Shekinah, Ile kwa Shekina, qui est Dieu. ile kwa ni Mungu. Oui, Kweli celui qui a la gloire, ule na utukufu il a Dieu. eko na Mungu. Quand je parle de la gloire, Kama inasema ndio utukufu, il ne faut pas faire allusion hapana de ce qui kufananisha se passe ici au monde. na vile vinapitikana pa Vous ulimwengu. verrez les gens renommés. Batu wanakuwa na Ce kavumu, n'est pas ça la gloire. haina ile utukufu. On connaîtra la gloire Watajua utukufu par la fin de la personne. kupitia mwisho ya mtu. Comment tu finiras Utaishi je avec ce que tu dis, c'est la gloire. na bila unasema utukufu? Il y en a, ils ont fait succès, Bangine banafaa kavumu, mais ils sont morts dans la honte. banakufa muaya, Ils ont fait succès, banafanya kavumu, ils sont morts rejetés. banakufa bene kutupwa. Ce n'était pas ça la gloire. Haina ile utukufu. Avec la gloire, Na utukufu qui est Dieu ile ko ni Mungu, jusqu'à la fin. na kumwisho Dieu Mungu sera toujours avec toi. atakuwa paka na weye. Regardez les grands prophètes Moïse. Akra nabii munene Musa, Moïse Musa avait Dieu. akuwa na Mungu, Il avait la gloire. akuwa na utukufu, Il marchait avec Dieu. akasitembea na Mungu Malgré ingao qu'il s'est tiraillé avec Dieu. akokotana na Comme Mungu. il avait la gloire. Wakati akuwa na Même utukufu, au niveau de son corps mort. hata mkufa Le kwake Dieu du ciel Mungu wa n'a mbingu pas laissé Moïse. asikumwachilie Il Musa, était toujours avec lui. akuwa paka naye. Je crois. Naminia Si réellement kama Dieu kweli est avec Sion, huko Mungu na Sauli, les ennemis se mettront debout. waadui Dieu watalamukia. ne nous laissera pas. Mungu asitatuachiria Nzambi kamwe. wa mchulu Mungu wa mbingu kakutulekela asitatuachiriaka. olubutumbi butujinabu Utukufu tuko nayo kimwa muntu to aina ya muntu mwabenda bwanzambi. ni ya benyewe ya Mungu. Est-ce que vous êtes d'accord avec moi? Muko pamoja na mie? La gloire que tu as Utukufu ile uko nayo ne vient pas des hommes, haitokee kwa bantu, ça vient de Dieu. inatokea kwa Mungu peke yake, Ça vient de Dieu. inatokea kwa Mungu. Oh, j'aime la gloire. Napenda utukufu, J'aime la gloire. napenda utukufu. La gloire, c'est très bien. Utukufu ni mzuri, Mais écoutez, kwa lakini mshikieni, muntu yonse mtu wote ujuke babutumbi eko natafuta utukufu amanya bwalebo ajue hiyo mambo. butumbi Utukufu kabwakubanga ni secreto. abustanza na sukari. Butumbi Utukufu bujibubanga ni bululu. inazaka na buchungu, Mikemu inazaka na magumu. wewe muso butumbi Kama unapenda utukufu, itabashak. kubalie mapiko. Wewe muso butumbi Kama unapenda utukufu, itababatuta. kubali bakupike, Itababakuseka. kubali bakuchekeleye, Itababibanga bibi. kubali byanze bibaya, Bantu bonsu babibenga. bote babikatale. Ah non. Hapana, Non. hapana. Il veut croire. Anapenda nini? Nous on n'aime pas ça. Shia tupende hiyo. Écoutez, Shikieni, un homme qui veut la paix, mtu anapenda salama il sera un contre tous, atakuwa mwenye kupizana kwa tous bote, contre un. anakuwa ye mwenyewe. C'est comme ça un homme de la Kwa gloire. vile mtu wa utukufu, Ah, katoka mwabemu. wetoka hapa. Wewe mubenga ni kaba kusek, Kama unakatala bashikuchekeleye, kaba kujani, bashikushimange, kaba kuheni. bashikutusi, Malwa butumbi
kima kutangela to. Mambo ya utukufu haikuangerishishe. Lekela butumbi. Acha utukufu. Mwabantu bajibita bali baba seka. Ni abale banakubalia baba cheke. Baba eluluila. Baba semeze. Baba jali. Baba shimange. Baba mbamalu. Baba semeze mambo. Mendekelu wa boy. Mwisho ya mambo. Ce n'est pas pour rien. Aina ya bure. La Bible dit. Biblia inasema. Vaut mieux la fin d'une chose. Eri mwisho ya kintu. Que son commencement. Kuliko mwanzo. Itaba. Kubalia. Itaba. Kubalia. Bakwamba. Bakuseme. Na shamudu bwele jamu mabaka. Hata mkuingia kwa mandoa. Haju keba yubwele mujibaka jimpa. Kama unapenda kuingia mundoa mzuri. Mukeju muimpa. Muke mzuri. Kukebyano ni ufika lelo. Ushipendo nafika paka leo. Anubanga kuna. Unaanza kupenda. Bomba bitaba. Banechika mala moya. Aina vile. Ajita baba kutuisha matu. Kubalie bakupikishe msemo. Ndaku nchidi nsambila. Enda ningari naomba. Byomboka mu masambila nchidi ngela menji. Natoka maombi minaanza kufikiri. Hani ngakulaha. Hapa mimi nasema Ibrahimu ujuzu kenyi bena mujumu bende. Analamuka na batumishi yake. Ni mpunda. Na mpunda. Miswika nkunyi. Banafunga na mankunyi. Ni Isaac. Na Isaac. Benda baya. Beko nenda. Wambila Isaac ne. Anamonesha Isaac. Tuyaya kakuku ila nzambi. Tunenda kumwabudu Mungu. Toute vérité n'est pas bonne à dire. Ukweli yote haina mzuri kuisema. En réalité, Abraham partait au sacrifice. Ibrahim anaanza kwa kumatoleo. Mais il parle quoi à son fils? Anaonesha nini mtoto yake? Nous partons à l'adoration. Tunenda kumabudu. Or Abraham est notre père dans la foi. Na Ibrahim anakuwa baba yetu muimani. Kujibantu bakwa baju kuyumwa kwambila vérité to. Kuko batu bengine besi kubonesha kweli. Kujiminga vérité. Kuko makweli ya uji lamina. Unarichungia. Uji kuachila kumoyo. Unaribambia kumoyo. Dès le premier jour. Tangia siku ya kwanza. Bu Abraham mwambile mwanendani tukatuye bwakanya kahanzambi mulamu. Mufu kwa Abraham mikoko. Kwa Abraham ngomba. Kwa Abraham tumelu. Mwanufu mwambila nukumbela koni papa. Na nkutu sungula mukoko. Wakuyaka kukuila na uzambi. Wakuyaka dambula zambi. Mais Abraham kimu mwambila ni il s'agit du sacrifice to. Mwambila ni de l'adoration. Wakupenga malwa. Kujumalu makwa wajima kukuata. Bwalu uvu très verbal. Kama Ibrahim alimuonesha Isaac asema tunenda kumatoleo. Kwani kwa Ibrahim kukua mankamia, kwa Ibrahim kukua mampunda, kwa Ibrahim kukua na mankombe. Isaac alipaswa kumuonesha Ibrahim asema beba nyama moyo. Kwa lakini ndio kuepuka bile biote Ibrahim anamuonesha tunapanda kwenda kuabudu Mungu. Anuchi bweja passeport wa demande wa visa. Unanunua ndio kuuza passeport. Ubankwambela bantu bose. Unasikolesha bantu bote. Njinya ku France mungu ndio. Mitenda ku France mwiye mwenji. No. Hapana. No. Hapana. Abraham bajibazuka. Ibrahimu banalamuka. Benda baya. Beko nenda. Abraham. Ibrahimu. We rezone wambeni nyayo wakula kushebe ya mwaneo. Anafikiri mimi ndio kuwa huu mtoto. Me kujinzambi. Kwenenda kwa Mungu. Kakuichilumbu cha kushaya mwana to. Hakuna mambo kuwa mtoto. Mwana mwikala sur le chemin de la gloire. Mtoto yuko mubalabala utukufu. Kuvu Isaac wenda uya. Kuleza karaza kwenda. Kuvu ya bwaku ya kafato. Ashikwaze kwenda ndio kufariki. Me kuvu Isaac wenda uya. Kula raza kwenda. Kuvu ya bwaku ya ka déclencher la gloire. Arende ndio kuchokoza utukufu. Talesha. Shikiliza. Nenu bonsu bajibu bakwat. Mwebote bana bamba. Baluisha mvita. Bana kombanisha. Na shauji mujulote bakuswika. Hata unalota bana kufunga. Benda bayane banjilo wachisuka. Banenda balabala pori. Mukalenga wangambi jini nkwambila na. Bwana nionyesha nikoneshe. Kwenu ya bwaku ya kafato. Awende ndio kufariki. Uya ya bwaku mwana butumbi. Unenda ndio kona utukufu. Wewe mpesha mena wabu kona butumbi bukuinjila ni muju ufika. Ama unanipatia mimi na nguvu utukufu kuchunga na vile utafika. Bajiba kuswika mujindemo. Bwana bana kufunga asubuhi ya leo. Kimbe kuswika bwaku kushebe yeto. Aba
kufunga ndio kukua. baje bakwihata kumujuma mujinde Bale banakufukusha asubuhi ya leo. bakwihata bwabana bafanyiza lato Aina bakufukusha ndio watoto bakufa na baje njala. bakwiba makuta mujinde Banakuiba pesa asubuhi ya leo. bakwiba bwa ushala mulanda to Abakuiba ndio batia mashikini. je crois Na minia. Yosu bidi bikosekala Yote banakufikia. c'est un chemin Ni qui balabala t'amène à la gloire. itakufikisha kutukufu. Moi je le crois. Mie na minia. Moi je le crois. Mie na minia. Na shamutu tuenzela nzambe mojo moyo. Hata hivi tunatumikia Mungu. Kuli muntu mwa kututaka na nibwalo batabaka. Mtu anaweza kukutana na mambo abantu banashangaa. Eweje nukubachira. Huyu anafanya hivi ndio Mais nini? oh, Na hiyo jila wa butumbi. balabala utukufu. Jila wa butumbi. Balabala utukufu. Bajipenda baya. Beko nenda Jitu kuja kumpala. siku ya kwanza, Jitu kujibichi. siku ya pili, Jitu kujisaka. siku ya tatu. Benda nu baya. Beko paka nenda. La gloire Utukufu n'est pas une mince affaire. haina mambo wepesi. Hajo muita babutumbi. Kama unapenda utukufu, Hajo ke babutumbi. kama unatafuta utukufu, Acceptez de marcher. ukubalie kutembea. Ici, Hapa il ne s'agit pas seulement d'une marche avec les pieds, ashichakule pa kutembea na mikulu. mais aussi le changement des domaines. Ni kubadilisha tena mamwanzo, Se déplacer kutosha dans les anciennes choses, mumambo wa zamani aller dans de nouvelles choses. kwenda mumambo mupya. Kushajija nukubwa lubu moto. Ushibakie pa mambo Nanya moya. bwa kujidéplacer. Tambua Nanya kutoka, bwa kusintulule idée. tambua badilisha mafikiri, Nanya bwa kuobtenir ma occasion. tambua kubeba mabati. Ici, Hapa Isaac, Isaka il n'a pas dit à Abraham, ashikumweleza Ibrahimu, Papa, Baba, je suis fatigué. nachoka, Papa, Papa, il faut se reposer. tunapenda kupumzika. Non, Hapana, comme c'était le chemin de la gloire. vile kwani balabala utukufu. L'enfant a enduré. Mtoto Il a akakankamana, marché. akaanza kutembea. Écoutez, Sikieni, si les démons, kama les mademoni, méchants, batu babaya bakutekesha, banakuchokesha, kwenji lwendu, usitembee mwendo, lujumwa kukufikisha mu butumbi. itakufikisha kutukufu. Mujendemu, Asubuhi ya leo Mzambi wa Mungu Benesioni, wa Saoni, Mzambi wa Mungu Jidebukasi, wa Jidebukasa Mzambi ne, anasema nous sommes tuko les peuples taifa dont la force ile nguvu augmente inaongezeka pendant la marche. katika mwendo. Neno bose bakavu bachoka. Wewe tumekomesha Mzambi kuchoka, akwesha Mungu bukola. akupatie nguvu. Neno bose bakavu Wewe balala. ukomesha Mzambi kulala, alubisha Mungu kutulu. amilamushe. Neno bose bakavu baswika. Wewe ukomesha Mzambi kufunga, akosa Mungu myonji. akate nkamba. Wolu butumbi. Utukufu Mbukwinjira wewe. inakuchunga weye. Amen. S'il y a quelqu'un Kama kuko muntu qui croit la anaminia gloire utukufu m'attend, inanichunga, lève la main. anyanyue Dis mkono, amen 3 fois. sema mina mara tatu. Non, dis amen 3 fois avec force. Sema mina mara tatu na nguvu. Isaac. Isaac, Isaac. Isaac Kimwenza tatwenda constanto. ashikupeleleze baba yake. Papa, Baba, kutwenji. tangu tukasi Eske tembee miku nakayenu konswe kwa. mamilima ina fashi yote. Papa. Baba, Bisuku bito twenda tuitebi. maporti kunapitia, Katwenu mwa kwenza kubwalo. hatuwezi kupatikana na mambo. Hapana, Mwabudi butumbi bukwinjila. pale utukufu na kuchunga. Itaba. Kubalia, Itaba. kubalia. Na sabatu. Hata banapika, banapika Comme tu attends la gloire, vile unachunga utukufu, il faut supporter. unapaswa kuvumilia. Kangamui. La Vumilia gloire, utukufu c'est pour ceux qui supportent. ni ya bale bena vumilia, Ceux qui supportent. bale bena vumilia. Butumbi kimbwa bena bin sunu sunuto. Utukufu haina bantu wa bikwazo, Shala ini korale wenu. bakie na nkwaya yenu. Ngai. Minenda, Écoutez, sikieni, la gloire utukufu ne viendra pas comme l'omelette haifani kama omelette sur le plateau. kukale wile. Non, Hapana, la gloire utukufu viendra sous forme d'amertume, inakuwa kama mchungu, des coups répétitifs. ni kupikwa. Korale wenu bien tonji. Nkwaya yenu inalichokesha. Ato, Hapana, ngai. minenda, Église bien tonji. kanisa inanichokesha. Kama ibampa jiishi. Hapa nipatia mahubiri. Oh Jésus, Yesu, la gloire, utukufu, la gloire, utukufu elle ne vient pas rapidement. haitokake Elle kwepesi, ne viendra pas avec vitesse. haikuyake kwa haraka. La gloire, Utukufu attends chunga, de voir toi jua kona we quitter de l'état brut, unatoka kupule passer dans le four, unaingia dans mumoto, le feu, mumoto commencer à prier, unaanza prendre kumeremeta, une autre élan. unabeba hali ingine. Butumbi budi bushisha kulwa. Utukufu itakuya sasa.
kakwena mamu hakuna mamu ulimwa kusankanya mwana anaweza kufurahi na mtoto umutomishika mu maternité anaanza kumubeze kay mwaje kutomike muto ashagumu. oh la gloire, Utukufu, la gloire, utukufu, la gloire. utukufu. Hani ngakula Hapa mimi nasema bajimuluhendo beko mumwendo entabaya beko nenda. mukalengo jungambilana Biblia inanionyesha 2023 2023 tuvu muluhendo tulikuwa mumwendo, tuva nutenda tuya tukaanza paka kwenda uhanisha nelo basumba mwe munekala mana bakabayi basumba kesho bauze me tuvanu muluhendo tulikuwa paka mumwendo, bana basama watoto lelo banakonjwa katwena balala leo tulale. hey mwami wangu Mtumishi tuvanu muluhendo tulikuwa paka mumwendo. oh luhendo Mwendo kelwa kushala kashijito haistabaki milele, kelwa kushala kashijito haistabaki milele. la Bible dit Biblia inasema il y a un temps pour toutes choses, kuko wakati ndio kitu kyote, un temps pour toutes choses, kuko wakati ndio kitu kyote, et chaque chose na kitu kyote commence kinanza et finit. na kinaishaka. Oui, Kweli. luendo Mwendo lutudibende mu 2023 ile tunatembea mu lulushi 2023 kama twabida inaanza kuisha kwa Zambi sasa. wajide bukasa. Mungu adide bukasa. kakwita bana Haitakubalia 2024 2024 tushala no muluendo tukatia aluto. paka mumwendo, On va changer les choses, atabadilisha on va bintu, changer les stratégies. atabadilisha namuna. Moi je le crois, Mie naminia, je le crois, naminia, je le crois, naminia, je le crois. naminia. 2024 2024 Jéhovah Jireh. Mungu wa Yeria Ah! Kweli mpata to ushishake 2024 2024 zambi watatu Mungu wa baba kakukulekela lumulwijulu mulumwalu tu haista kwa chapaka mwili ali moya moya. ani ngakula Hapa mimi nasema bajumulwendo beko mumwendo. Abraham Ibrahimu wambane anasema nyaye bwako mushabeye mimi ndio kumumu bene mujimu batumishi bambane anasema ketwene bamenye kujibubeye hatujui kule beko nenda mwana mtoto wambane anasema tatumungambile tuyaya kwamba kakukwili anasema tunaenda kuabudu mezambi Mungu. zambi Mungu. aliutangile Wakati anangashika Wamali Isaac anasema Isaac wewe ujubandeo wewe unapaa kuhingana hautakudia ujuye vile muto unenda tu seras une nouvelle personne, utakuwa mtu mpya, tu seras renouvelé. utajipisha. Je crois Naminia Jéhovah Jireh, Yehova c'est Yire le Dieu des ni changements. Mungu wa mabadiliko. Jéhovah Jireh, Yehova Yire c'est le Dieu des ni Mungu transformations. wa kushitura. Jéhovah Jireh, Yehova Yire c'est le Dieu de l'excellence. ni Mungu wa vitu Jéhovah bulu. Jireh, Yehova Yire c'est le Dieu de promotion. ni Mungu wa kuongeza. Jéhovah Jireh, Yehova Yire c'est le Dieu de la ni réussite. Mungu wa maendeleo. Jéhovah Jireh, Yehova Yire c'est le Dieu ni Mungu hors de. ula na tosha. We mumpame na wabukola nzambi akwatule muchibanda banda. Kama unanipatia mimi na Mungu, Mungu akomjeshe mu mabonde. Nyaba yijibatu tweb Pale bayaye badadako. bakwachika kubujimbo Banafungwa. basala kumyonja Banabakia amene kunyonyo. weba ye mubanda Kama mimi nzambi nafanya wa panda. mupostolo akusobola. Mungu askofu akondoshi. Hani ngakula Hapa mimi nasema lwendo lwa matuku asatu mwendo wa mashiku 3 lwashike inaisha. ambi jukulusekola benye lwendo lwa matuku asatu lwashike Onesha jirani yako kusema mwendo wa mashiku 3 imeisha. bwalo bwa mushinga mukolo Mambo ya faida. dibe di lwendo lwa matuku asatu lwashika. Wakati mwendo unaisha, Abrahama Ibrahimu udi utangena bene mujimu anagira batumishi, ubambila ni neno anaboresha mwe shajila ya kubakiri hapa. aha Hapa. nasha tudibende neno Hata tuwazu tunatembea mashiku 3. Bwa. Juu ya hapa. kanu akuhita to Amustapita. kudi bintu bikwabo Huku vitu vingine bikukengesha bila kutesu, bikulamata bila kushunga. kacha kwakola Tangu razi kacha kombe. bakulela Tangu bakusana. utuwenza malu wose Unafanya mambo kacha yote. walwabo Ile mambo mujanu bukulamata inakulamata. Leo. kimala bato Aina alikesho. Injeu. Hapa sasa. walwabo Ile mambo ujubu kulekela itakwatiria. ikala bumonji wa bunkumba Kama ni mdololo wa butasa. bakutomanga mishindu yose Bala kufika namuna yote. zambi weju mushoni Mungu aneka stari. we mwikalene ditabusha Kama uko na imani, amba ni wewa bwalwebu sema hiyo mambo. shala Bakiri hapa. anu muweju mushonyama Mpaka vile unapika na kistari. sholufu lwakwenu kalusambukutu Hata kifo kya kweli ukishitambuke. anu muweju mushonyama Mpaka vile unapika na kistari. shabuloshi bwakwenu Ulozi wa kabusambukutu kweli mushitambuke. anu muweju mushonyama Mpaka vile na kistari. shapwazo mumana kulamba Hata sumu badefika. kasambukutu Ishitambuke. onore Yesu. Haleluya. oh ningitaba Na minia. zambi watatu jije bukasa Mungu wa baba DJ Bukasa.
makasa. Kinzambi wa mafito. Aina Mungu wa bongo. Nzambi wa chabulelela. Mungu wa biakwe. Nzambi wa chabulelela. Mungu wa biakwe. Nzambi jijukulu sekole bani nzambi wa tatu jije wa chabulelela. Onesha jirani yako se Mungu wa huyu baba ni wa biakweri. Shalaya. Mubakiri hapa. Akule ni bukola malwa njingamba. Njingamba. We wamba ni shalaya. Sema nguvu yo mama mimi nasema. Wakati nasema unasema mubakiri hapa. Mimi ngamba ni bunkumba. We wamba ni shala. We utajibu wase bakiri hapa. Bunkumba. Mubakiri hapa. Bulanda. Mubakiri hapa. Chikenga. Mubakiri hapa. Masama. Mubakiri hapa. Bilumbo. Mubakiri hapa. Olele. Jésus. Chuju mwambile ni chishala. Kilo nasema kibakie. Na shachochi ni machi makoni. Hata kiko na mashikio nguvu. Na shachikavu chikuibi jini. Hata kikazo kusobelea. Mujindemu. Asubuhi ya leo. Chijisumiwa respect. Kinakutumia. L'opposition. Inakuwa mepezano. Doit changer en soumission. Itabadilika mkutumia. Oh! Jehova Jireh. Jehova Yire. Je crois. Naminia. Nzala yuwakalala na yikubwana. Kale ulala na kubutoto. Kukuihata kwa kukuihata bumukalasa. Kufukusha masomo. Wakahangile diplôme. Ushindo shule. Kuvuni makuta kufuta to. Hakuwa na pesa kuripa. Ce n'était pas pour la mort. Aina jua kifo. La gloire. Tukufu. La gloire. Utukufu. Je connais le président. Najua raisi. Le président de la République. Raisi wa hiyo mji. Kama yini maplome to. Abana na shule. Kama ibezi université to. Abafane shule juu. Kama ibatu kaditonga to. Abaondoke mji. Babuela basalai. Banengia baskari. Banuka busalai. Ananunga busalai. Mevu zambi ubatangile. Wakati mkana bakashisha. Luendu uenda. Ile mundu unatembea. Niye mutangile mukongo. Unaenda mukongo. Kushala musalai to. Hautabakia askari. Uwe ni wikala mfumu. Utakuwa mraisi. Oui. Kweli. Dieu. Mungu. N'a pas changé. Ashibadirike. On ne surprend pas Dieu. Abashitushake C'est Mungu. Dieu qui surprend. Ni Mungu anashitushaka. Devant Dieu, Mbele ya Mungu. il n'y a pas de hasard. Hakuna ghafla. C'est Dieu qui est le hasard. Ni Mungu ndio mwenye ghafla. C'est Dieu. Ni Mungu. C'est Dieu Ni Mungu. qui le fait. Yule anafanya. Zambi kijuenza. Mungu ndio anafanyaka. Zambi. Mungu. Kijuteka bintu. Joene kabintu. Oh zambi wangu. Mungu wangu. Kumpana kwetu. Mbele yetu. Kutekea nuchimpanga to. Usheke paka kondolo. Walu chimpanga. Kwani kondolo. Walu mchitekela balahama. Kama uneke Ibrahimu. Kwetu kumpala. Kumbele yetu. Kwetu walu ni chimpanga to. Hatuna mambo na kondolo. Baba chihana kukasumbalesa Mbele 120,000 francs. Sumbalesa. Petu. She. Tutukeba mandeka. Tunapenda Tukeba mateka. mpango minena. Tunapenda mpango minene. Tukeba voyage ya Tunapenda kumputa. masafari. Tukeba mamashini. Tunapenda magari. Petu. She. Tutukeba bana. Tunapenda batoto. Oh Jésus. Yes. Cet homme de la croix. Ule mtu wa salabani. Il a été tué. Aliuawa. Enseveli. Ana mustini. Là au-delà. Pale bana mustini. Il a fait 3 jours. Anafanya masiku tatu. C'était 3 jours. Ile siku tatu. Quand la gloire attendait Jésus. Utukufu kaza kumchunga Il n'a Yesu. pas fait 4 jours au tombeau. Asikufanya masiku 4. Non. Hapana. Il a fait 3 jours. Anafanya masiku tatu. Après une marche de 3 jours. Kisha masiku C'est tatu. toujours la gloire. Ni mpaka utukufu. C'est toujours la Ni gloire. mpaka utukufu. Bible dit Yesu bikakuba fwa. Wakati anafufuka kubaki. Mkanda wa zamiri wa manara. Biblia inasema Watuenda. baba yake wakamuhesha jina. anampatia jina. Kitamba mene wose. Inashindia maneno yote. Wakamuteka. Juu anamweka. Kujibu kutajabanuma. Kuume. Lwendu lweba. Mwendo yako. Meke muyeba. Hukumu kwako. Ijiji kampinjiro. Utaisha pa Zambi sasa. kukuhesha chintu chikwa. Mungu anakupatia kitu kingine. Shalaya. Shalaya. Bakiri hapa. Ah. Hapa. Bamutangile. Banamwangalia. Eyo. Kweli. Twashaje. Tunabaki. Telesh. Shikia. Bajibambula nkunyi. Banabeba mankunyi. Nkunyi vuha mpunda. Kuni ilikuwa pampunda. Abraham. Ibrahimu. Mwikala ni bene mujumu. Akona batumishi. Kayomba ni munenu waba. Anaseka katika mwe. Ni nujumu anda mutekete ni nujumu basatu. Hata muko 7 wala 3. Umwa wenu. Moyo katika mwe. Ambula nkunyi. Abebe mankunyi. Tuyato. Twende hapana. Uvuka bidi ni mpunda. Akona mpunda. Okay, ça va. Mema. Niye. Ni Isaac. Na Isaac. Ni mpunda wa nkunyi. Mpunda wangu huyu. Toi babanda. Tunaenda kupanda. Non. Hapana. C'était sur les chemins de la gloire. Ilikuwa ni barabara utukufu. Itabu. Nous y licenciés. Tukakuwa licencié. Mais bakuteka kuchibi. Banakweka kumulango. Somba. Ikari hapa.
Anjika la sainteté. ikaria mbele papa unakuwa mchungaji Sur le chemin de la gloire. mubalabala utukufu. Kwa hatuji français ya bonito. Usiseme French ya mingi. Itapa. Kubalia. Kudima tulalo. Kubantu leo. Bahet basala ba cadre banena muma entreprise mais kayimu déposer demande wa bu cadre to muya kalomba ningekala na sukula machine. Bantu leo banabeba mafashi ya juu mu makampuni aba kuleta hata mukanda ya kubakia juu ile baleta mukanda kwa kusafisha hata magari. Ibrahim ujwambula nkunyi anabeba mankunyi uiteka mwane anayeka juu ya mtoto wake. Quel fils? Mtoto kani? Fils unique, mwana upekee. le fils dont Abraham mwana mgwa Ibrahim avait reçu à Dieu akupokea kwa Mungu comme signe de l'accomplissement de la promesse. Kama alama matimiziko ya malako. C'était de l'or ilikuwa ni zabu pour lui. Juu yake Ujui taba anakubalia wambula nkunyi anabeba nkunyi umuteka anamutwika le chemin de la gloire. balabala utukufu Muvu Isaac vile Isaac mubikila kubutumbi barimwita kutukufu kimupenga to ashikukatale. papa Anasema baba njingambula tabeba haningakula hapa. Mimi nasema mwana wa multimilliardaire mtoto multimilliardaire Abraham Ibrahim n'était pas seulement riche, ashikuwa pa mtajiri, il avait aussi toute une armée. akuwa tena na iskari. Haningakula Hapa mimi nasema mwana wa multimilliardaire mtoto mtu pesa mwana wa tatwenda ni biluilu bya mvita babake na maskari ni bene muchimo na bafanyakazi ujuwambula nkunyi. anabeba nkuni. Écoutez, Shikia si vous êtes fils kama uko mwana d'une grande personne mtu et mkubwa que vous acceptez kama munakubalia de devenir grand, jua kuwa de munene recevoir la gloire unakubeba qui utukufu est dans ton père, ile Mungu ndani ya baba yako. acceptez d'abord Kubalia kifo travailler comme un ouvrier. mutumike kama mfanyakazi. Bantu babu Bantu mingi bakambula ba babeba watoto kutuma kumputu banatuma kumputu bobu kushala benza miji hanka ya benafanya makazi hapa peke yao. bana bani ba prince Watoto wangu ni kabene baskari mwa kwambula turuto abesi kubeba mankunyi kabene mwa kusomba mu vile abesi kuikala muimuji hakafabu wakati we bafariki. mutangila bintu byabo Kama unangarisha bintu byao bintu bijika birishaka kadi bantu bakitaba bantu balikubalia malekele njini bubanje ingawa ina utajiri. kasonga Weka songa ndakwambula turuto wendo beba makarton kasonga bamukanyina kudi bene mujimu batatwenda. banamfokea kwa mafanyakazi ya baba yake. C'est ça le chemin de la gloire. Jo balabala utukufu. Kasonga kumanyina makutatu papa muheta sike papa tumwambulenda turuton Jo kasonga natambua sema hii makuta baba anapata bebaka na ebushito kavu makuluka to aikwangukake babuni bakafu makumputu mingi batoka ko poto bakalobwa dépense kubintu bitatwa muhatata bakwa banatosha mubile bitu baba wanatesweka kadi batumike muni batatwa bale banatumika pamoja na baba yao tabwa kwambula bi carton banakubali kubeba mbushito ale imaneko anenda huku kwa tebe 3000 wa transport beba na 3000 ya transport mumesu mwabene mujimu bosu bamona kubela bafanyakazi bote kini to la c'est le fils du patron jo mwenye mtoto huyu baba bantu bosu bagachi 3000 donnez à Junior 30 000. mumpatia na 30,000 junior. Écoutez, Chikia vous préparez le chèque. munatengeneza kushindwa Gloire kakuye kuji mwana uto gloire anyimba muhyana kujibena mujumu. utukufu aisitendo kwa ule mtoto bairiti kwa bale bafanyakazi. Lekele mwana umuduze angata henda 1500 francs mujugesha bantu bonsu ayehenda nuju yakaja binkubala nuju yakaja kunda miele kulosa miele nyubukula bwa chomba ujeni bene mujumu wabu bayikila baseka banime kimujiusiana esprit de la grandeur kimujubutumbi bumulonda Isaac kimupega bwa kwambula nkunito ashukatale kubeba mankunyi wakateka nkunyi mumutu akeke nkunyi pakichwa wenda utoni nkunyi mikemu eko nende na kugumu na mankunyi et puis tena kachabalwa tangu barikuye kabavu banji kubanda kumukuna to aba yapanda kumulima hakaji ibaya wakati banenda bakaba banga kubanda mpinde hamukuna jobe napanda kumulima sasa kuvubenda balwa kwa bakaza kuya kunyivu ni ambula kujinyama mankuni kwa juu ya nyama pinya kaji babanda hamukuna wakati banapanda kulima kunika yena kabidi kujinyama to kuna ile kwa nyama ni ambula kujumuntu banabeba kwa muntu Isaka wenda utumikemu Isaka nena kusunika Isaka mwambula nkunyi anabeba mankuni Isaka mwambula nkunyi Isaka anabeba mankuni udi wenda utumikemu ene kusunika papa baba on voyera y arriver tutafika paka Papa. baba tutufika
itafika. Mwambula nkunye. Anabeba mankuni. Nenu bosu bajibambula bujitu. Mwambule mnabeba bujitu. Kabi imibi yewewe mwenza to. Auna na zambi lo natenda. Bebika la mwaku ya kubutumbi. Yo kuchunga utukufu. Kuchini to. Usiogope. Ujufika. Itafika. Wewa. Wewe. Malikire bujitu buju mwambula. Igo bujitu nabeba. Ujufika. Utafika. Hani ngakula. Hapa mimi nasema. Isaka. Ujuendu tomikemu. Ena gumu. Mwambula nkunye. Anabeba mankuni. Bujitu buju mwambula. Bujitu bulo nabeba. Kwena mwambula bwa kufato. Au bebe ndo kufwa. Tolesha. Shikia. Na shawufu chila bana. Ato ripia batoto. Ngondu wakalasa apre ngondu ibijimimana kuhita. Mwenji kisha mamwenji mbili. Examen ya mulonge shibana bajibu wakubula. Ate kupima kwa mtu ule mfanyakazi. Mais aux examens de la grandeur. Kumapimo ya kukubwa. Bana bukaba kubula to. Bale batoto basi tashindwa. Iya yinu gloire kileri zata. Kuko utukufu na bachungilia. Wewe mumpesha melo wabukola bantu bonsu bahangi na wewe ni beba bana. Nuhesta bwalu. Batu bote balisi kushinda wana batoto mufanye mambo. Olore. Yes. Ameni mukalenga Yesu. Sema mfalme Yesu. Bushitu bunju mwambulebu. Bushitu bu inabeba. Chena ngita balufutu. Mishikubalie kifo. Kabwa akunshebe yato. Akustanyua. Njinga alukile ni butumbi. Tarudia na utukufu. Hani ngakula. Hapa mimi nasema. Ulienda utomikemu. Ependa na kugumu. Tatuende. Baba yake. Mutangila mwana. Anangekisha mtoto. Mwana ni mema. Huyu mtoto wangu. Tuya. Twende. Écoutez. Shikieni. Sur le chemin de la gloire. Mubalabala utukufu. Il faut accepter. Unapaswa kukubalia. Isaac. Il était jeune. Akwa kijana. Vigoureux. Akwa nguvu. Uvuma kwa mbele hamana. Hawezi kuonesha wewe tatu wewe. Wewe baba. Mumana kujamvula. Ushakura mamia. Mweze ba malu mashika. Unafanya mambo na hii. Ule ungambisha kunyi. Unalibeba mankuni. Wewe tatu wewe tumkwambisha kunyanya. Wewe baba kubebeshaka mankuni. No. Hapana. Isaac. Uvuni bukola. Hakuwa na nguvu. Wa kwa tabela hamu. Ya kwa Ibrahim. Umuhulumuna. Anamkokota. Ukoteka. Anapika. Umututa hashi. Anapika chini. Kwa lakini. Comme c'était sur le chemin de la gloire. Ilikuwa ni barabara utukufu. Wakanga tabukola bwena. Akabeba nguvu yake. Wakabuswika. Akaifunga. Kutoa bukola. Nguvu. Bukola somba. Nguvu ikala. Ici c'est le domaine du père. Hii inakuwa ni kiwanza kia baba. Na shuyishufi la prophecy. Hata unahubiri unaleta kinabii. Wakula mumyakulu. Unasema muluga. Mimba misambo. Unaimba mimbo. Bantu bajomaja. Bantu banacheza. Memukaji uju wakuleo kitatu. Vile unasema ni baba. J'accepte. Nakubalia. Bantu babunyembeshwe. Bantu bigi banashindwa. Bajekale. Banatosha. Ufu kwambile ni ndako. Bakoresha uende. Ukali ametochena nyato. Nasema ishitenda tena. Orke haji uya. Na yo palo tenda. Kimu kutuma bwa uya kafato. Ashikutume ndio wende kukufwa. Il n'y a pas un père qui envoie son fils pour aller mourir. Hakuna baba anatumaka mtoto wake kafariki. Tatu wa moyo mulenga. Baba roho mwema. Utuye ni mwana anu kujumoyi. Ene ndana mtoto pa kule kukuzima. Na shabatu bamukondana. Hata watu wanamgumu. Kujuye ni mwana enda. Kule nenda na mtoto wake. Bantu ni bamuhesherezo. Watu watampatia sheria. Hani ngakula. Hapa mimi nasema. Isaac. Kimututa tatu enda mbatato. Ashipike babake. Okay. Kututumina kwa tatu mbata. Kupika hata baba kofi. C'est aussi l'impolitesse. Inakuwa ni kukosa adabu. Chena mututa mbatato. Mimi kupika paka kofi. kofi. Ni kwambulano nkunyimina. Tuwepa kile mankuni. Kwa juku imasha kwa. Tupa mbele. Kimu imasha to. Ashikuitupe. Pinde kutangila balahamu. Anagashisha Ibrahim. Umene papa. Anasema babu. Nga imash. Mimi naitupa. Wakuju yako. Kule unene. Chena nyato. Mimi stand. Abalahamu pinde fumo kumwambia ni to. Abamu mwisho sasa. Lwaku. Kuya. Papa. Babu. Shala. Bakia. Uvuni lubilu. Akwa na mbio. Loye munyemu. Njoo kimbi. Abalahamu kayumu hatatu. Ibrahim wasta kumwababa. Sur le chemin de la gloire. Balabala utukufu. Acceptez. Kubalia. Acceptez. Kubalia. Devenez ignorant même si tu connais. Unakuwa mtu bumbafu hata kama unajua. Devenez faible même si tu as la force. Unakuwa bumbafu hata kuna nguvu. Zambi twasakidila. Mungu akisanti. Balubwa. Kwali kujabala hama uyeni songa luma. Kule Ibrahim anaenda na kijana. Ufu mulongo lola kela. Alitengeneza kisu.
Mais moi vous voyez mulongolo la kela. Bala tengeneza kisu. We wazambi vu mulongolo la butumbi. We Mungu kutengeneza utukufu. Jingi taba. Nakubalia. Kutuya neba. Kule tu unaenda na mwe. Shamba longolo la lufu. Hata banatengeneza kisu. Longolo la malu makola. Banatengeneza mambo nguvu. Zambi watatu jidebu kasa. Mungu adidebu kasa. Ujini chidimu kulongolo ela. ela. Na kutengenezia. Ujini chidimu kulambila. Ela kila na kuipikia. Zambi ujini chidimu kutekela. Mungu kila na kuwekea. Oh moi je le crois. Mimi naaminia.